ennast jõuetuna ja tal on selline krooniline huvipuudus, siis suure tõenäosusega ei elada oma isiklikku elu. Ta suure tõenäosusega ei liigu oma eluteel, isiklikul eluteel, vaid on jõudnud kuhugi tupikusse või kuhugi kellegi teise eluteele. Et inimene, kes endale elab ja ta tunneb, ta teab, mida ta igatseb, mida ta taotleb kogeda, siis tal ei ole igav ja tal ei ole huvipuudust. Energiapuudus võib tuleneda ka sellest, et inimene ei oska oma energiat tagasi võtta ja ei oska olla puutumatu oma energiaga. Et on võimalik olla täiesti puutumatu oma energias, aga avatud kujul, nii et me oleme täielikult avatud elule, lõdvestunud, armastame elu. Aga meie energia jääb puutumatuks tihedamate ja madalamate energiate suhtes. Et selleks on vaja natuke tööd teha, õppida oma energiat tagasi võtma, õppida hoidma ennast kõrgemas sageduses, kergelt, ilma pingutuseta. Ja tuleb selgust luua endas. Ja me jõuame jälle selle punktini, mis on kõige tähtsam. Tegelikult tuleb kontaktis olla oma vaimuga, oma looja olemusega. Sealt tuleb meie jõud. Siis me oleme väekad ja suudame olla puutumatud, kaitstud. Saame luua kõike oma ellu, mida me igatseme, mida taotleme.